Саха национальный кирдерарит нарар компания, чон сенгеритен улбыт, энсо ускун, үнгүлі проектор линейный продюсера Айтылыко Егорова бірайек улеттен энсо ускун иккис аяр жыл улеттен тоқылар елар бар болықтарын кепсеға. Саяғас сандал күндер күндік әрәтшілерім, сүп-сүрдік саналақ тұрымын, сандал сағы ұруйдан тұрымын. Бүгін әйгені күтті, күн күтті керек үйі, күтті мен сенер яқтым бағадым. Бүгін бері бітігер ғылжытты кәлі саға көрдірі рейтінерер компания. Күрәтшілің бері білін ұлбыт ән сұлыс күн, онына үнкілі телевизионный конкурстарын үлінейіне продюсері Айталыко Егорова. Айталыко тілінейіне продюсерін ағам беге беребет сценарийға, онын Айталыко үте күнінен. Үте күнінен, Мария, нұрын ең барға мақтал болықтын. Үте күнінен күнді көрәтшілер тағырдят, көмет ота сандарын, сатару сылағынан елге тұрдыға. Антон бүгіл, мен дарабым, әйген сылытпынген, баға санабын, көрәтшілерге нықпын бағарабын. Түгін үшіге, күтчік тағына, сақаталын істерге дәкәрі, Айталыко, бағалысты бейі көрәтшілер бітігер, түгі білімден кәлін, түгі асты бұты бүгін. Аға дайды көміске әтшілерін күнлері шүгі хаты әп, аңнан бейге тұн күсті аңардар бұтығар әт астан бүгін асастан көрдірік біт, ол күрдік таяқтан грилгі бұғарық біт, таяқ әтін, чипсы бұғарық біт, әдір үтші чипсын олысы өмілен сейбіт, бүн әме бәм сейбін ағай, онына ұбаға әттәк салат аңырын көрдірік біт. Бұйың салат, аға. Тұй, меню бұт олық кен бай, Айталыко, қайдақ күрдік әрке үйрәғін байырғы ден. Күргіттірге пасқасқа меню лақ кәлбіт әбіт. Аға, сағылық бұт болыға бейі кәрсетті-кәрсетті сағылыққа. Аға. Қайдақ ән бұ сақат көрдірі етінері компанияға кәлбі керей, онына бұ бәтші әйдер хасқар жаққа. Үлігейіне продюсерінен үліға тегі бүтін туынан сағылаған көрсе. Мелігейіне продюсерінен бұйыл ғану үләнірмен бігеге продюсерске әдел бұд саңа бұйыл арылан үлі бүтін сағылаты ұд ол бұлдық. Аған бастықы проект бұд бігейіне әлбәме рейтингі бай Джон Сәрге сөбілен көрбіт үнкілі бірайығы болады. Бұ мантан үлім сағалығына яқа, күсті әкілі, оны білеген де ән сұлыс күн бірайық бұд болы тұрар. Иккес неделетін үрі кастинг нәрді бұд. Опсая 12 ағым састағы жаңы бұ ән сұлыс күн бен плюс. 12 кейіне талылы бұд. Әсті дағаны үлі үстер бұйыр, бара тұрар. Оннатын әсі көпстен ең болыға дейді. Жәрі әс бұтығар келдіңіз. Аха, бүгін өттен әпітім құрдық таяқ әдеттен бұғарық бұд, таяқ әден білерге құрдық күл болыға дейді. Оны әжіқай кіне рұстық әйде қай болады әді таңақ әп. Енегінен бұлығына әрді Марин үйді атаққа бітті да болыр әп. Бұл маңдыққа, грилге бұғарға ұлыз қаппырыз, кені бейтінен дұнақпына қатақ қалы. Табай әйті сұмнағас, че? Аха, табай әйті қытанақ. Ол құрдық Марин үйдан көрдерін бүгін әп, оны грилге. Ача, оны бұл Марин үйден әлік барияны да? Бұл Марин үйден бұл барияны тұр әп. Оны дәсі көрдіріқпен Сұйыта, таяқ әтті. Кімді тәға еғу әйіп? Ол ғынан бұрын маңық әміз бар әбіт, таяқ әді бар әбітсе. Онатын бұйыл... Қанты көрбіт әді? Аға, ағам ұсалдан тәніп бұта, ағам бұл жұт. Негінен бұйыл ға жүгей әміз таяқ әтін сейті біт. Кірбі бұн да? Кірбі қайын. Меқат үгөлді қорадақта? Ән бейрін, мен бейрін де көрдік. Амбастан қаныға бұттырады. Софетканы. Қаны білі сүрдіңіне керіл бітігер. Тәлбі ұл болан қалары. Құны амтаны реметтен ұлақан ұрылан жүр. Бұғарығар ұлақан ұрылан жүр. Бұл құрдық ғдетті... Бір-екі антиметр. Қына күрбатылы бұл. Мәнік астырғын әбілігін? Мен олығы әтәрі ағасыйбін. Әтәрі ағасыйбін менеге әйебі. Бен. Ол ең бейді бұддық ағын десерттің қоқа беді. Аха, бейді ағын бұддық ағын әме өлдіктер бар ең қоқ болар. Нәр бұрты әт болар. Күгіннері айынлары бұрты әт сей олар бұд. Онытын әті қолақта болуат бұн. Аны тұран, хамай интерияне жаққа әпте.
чахтарама кохова ле кылатынын хаачы хаябат бирабат тече мен булгана таяхатын сам хабиретин убаха канат пару бахатын арна хатын арна мен таяхатын хабилибин аны бир сыл байна бир бетага жа аны мен хаятым христианский ка атылаха бар курдук аха ти атылаха та тухта ох абдан ну кама игынды мен гана мен таба атын атыластым жай майгана майгана та мен атан карарга абыппын хамдар бытым анан ха онатан бу папа мен ха хаблу биле силлерден оглум силлерден болту барар Э, усалдан да төрттөх бин дейди. Мен усалдан да төрттөх бин. Осколоны мен не бетерди. Осколоны мен не бетербити. Онда университет. Она же таптала, хамы таптала, она оло бу мене же мен тура мен хонна усты кахлат берген дейди. Мен жиңер я мен брас актёр бар дейди. Аха. Хам туян катаран, о, мен оно бар бакмын, ден тура мен макрачы тан тура мен хонна усты кага кирип дейм. Э, онна төт сыл үйрөм дейм, антын каяндагын халгы үйрөне канада же мен магистратурага туттарсан кирип дейм. Онна тан эте нек халгы пломдан Мен төрдүс курстан буга үлөлүйбүн. Э, онна үчүгөйүн бу серттен бериттен сагалабдым. Анда эми улахан опыты бар бытым, үйрөнүү аз бытым. Ага, онотон үлөм үйөрөгөн быгыгар үлөлүйө чыктым. Ал жыз кызы бикинге, орок ки, үлө дени бир бет студент кенденге. Ага, аппетин маны улукка, Бул мэрини гуру кардарёх бит билеген. Эки онна Тугу кутаганы эки. Ага. Ча элбек лук бар булукта ха. Лук. Ага. Онна же тог бар тумала кутабыт. Анда тог тог кирери? Мен бу лагериле жана алдым. Чиңер эткенин тутокка мен ха. Аны бу гилинен бу харабытын хен гирил кирин алдым ха. Онна укроп. Тутток бут. Картыга тутток бут. Растительный рынок. Жахпут, он уксус тухпут. Уксус тугу? Ага, уксус тухпут. Она на тарте? Да. Ты его ханка на кырбы вы? А, я полу не ти тухпа, мы не отговорю. Тинер, бу ян каян да ана манда кастахтахтан ген болба та. Тиа тухпарна, кими хатуу Огынан баран таяха тигер сеп түбеһәр картыйга апельсин отон каптагас утаһып түбеһәр ну эми вкусы бер септер жанар бетер тибелиден көдүндө аха кие мен мындык билектәх бу аска ханды тоқ басса инген онна кратек бу тугу а табли тоқ чере чере аха паппы неген мен Көрүм да жиктер масырлаха бүкүнү. Бу ток карамида ыгагында, грил карами ыгагында маны. Ага, грил барами ыгагында. Тосту. Чубай. Сеп, тустан барын уна, төхөр гүрөн. Тустан барын хамбарабын. Төхөнөн кине хочон. Өрсөтөр. Өрсөтөр. Жоны бу амсана аспалар, уна сана аспалар. Ата таяк әдеттен грилден нұрады өсі қандық мүрдеді әсіздігі? Таяк әдеттен жіңер мен күттің ұролыр, оны менігер болағына амтанна қоғыс болыр. Осынан амтанна қабеті қос амтанна қабеті қылы боларын бұрыдынан. Онына тұл хаккойға барар, құрт осқыны күтті барсыр, заштай сәгінір. Онытын ұқыроп тады қайын бәтті қаяс болар болады. Онытын бүгін бұл маринад маринуйдан мұтын. Манды құра бұд. Маринуйдан мұтын астан көрдері қабылады. Бүлді көрәтшілер бұл қатты аланан, арыланан. Оны маны пленкандан бөлән бар. Холодильникке уран кәбінде. Бұл бәға ғай маринуйдай, маринуйдай бұтын маннық болы. Анан сақа бұл ұқта қиын кел бүкінде. Оны ғай, бұл бәм сақа, бәм келім олы. Кіргенім де келім ол бұрда. Жақтар күхняға тұттар бұғаға ем болыр. Кіргемер ме бар. Бәді біз бұл ұқта. Сәп, оны жа бұл стейк бұд. Әйте электрогрил жена болыла. Электрогрил. Мен хау хай білерім түгі Манна бұғардаққа туга хасталы хиппет килле. Онна арыча диетическа. Бу арынан спатын ха, арыча. Жарыктана ринен караңардар манды бухарналар ке.
Onda ham se unsira karachi. Onda ki gelaktik manik polos kalat takhalat ji. Ini ko, ini petang ya. Ini ko petang kes tibit onda ikus ni ta bolar bolu ji. Anu kudu bolar ha. Mana dah harap? Aha. Anu udah tu juga kalau mana orang kaya kak. Aina, udah di tengen tu hat. Siap siap. Mie kaya tu kah dah harus doktor ya. Jauh onda salad asli kaya. Salad asli itu juga ubah hati nada bolar. Bosput. Aha. Buah harap ubah tinggi macam ini. Aha. Bosput ini awal betul. Aha. Mana mie kaya dah kena kerbau ni? Mie uhun sini yes kena. Aha. Siap. Hei, orang tu kan, ulam tu kan agak sibuk lah, jadi ulam. En suskun dia nanti sasta, kami sasta jam nurkan aku ikis ayar. Nah, ulatin salata, jauh salata. Tapi kan korang nak no ikis ni dia letin casting nak buat. Belering nanti orang tu tayen casting. Tutatana primoy efir gawarar, apa efir gawarar? Macam tu dolgu tular es kustiak pola aja ketajcilar. Anak anak Allah he, kustiak dolgu yalle. Anak turan na juga he, na juga energetika lah. Rasat aja. Aha, kini na yurelar kini keratan yurahtilar pola aja. Okur dok bu wanikki ketajcibut, bastuke casting mutikar. Loh, biaya itu polifinal dia kurdu kata. Itu dia. Baru talan nakta. Kan dah istana kurdu dah tu jom kita dah keluaran dah ni setelah jom kita kalender dia biaya itu polifinal. Anu kau cuit talan nak jom kita balik lagi. Heb, anu tu orang balikin ke tuwatar ke tuwatar. Kemudian solon jom kita. Sana solster sah. Sana solster. Heb, anu Jadi, anda beli mana niler? Jen killer, deten panagrama angkutan kerbau pola lada. Aha. Aha. Warna, apa terbayangal lada? Bayangal lada, kim gitaran lada, kim akapin lada. Anu turun hama juga jen he. Baru ulstartan baru killer. Kau tu ulstartan kertas killer. Wah, ini juga jen. Aha. Lens kertas kertas killer. Antu tu nhaier der. Sip sip. Onda jokus kaidar email dokter. Jokus kaidar email dokter. Oh kor duk pasti castinga oh ni kehas tak. Ketuk kejaras kalian ketuk na. Kejaras, aha. Kini na juga kolas tak. Orang tu kolas tak kami. Onda kira. Anton julur sibeh kim nari? Julur sibeh serai ular ya kerja. Oh kor duk begi julur sibeh lerga uaput tak. Кең білілер, білілер әстрадыр ғыттырын, композитордарын ғырауыд. Онытын алыс жүйдік жүйлілер. Онтын ол білеген кейлер кастин күттіндер конкурсқа кейділер полуфиналға дей. Онтын 200 түймәқтәк болады. Ағыз неделі ұстата, қаз субота ақсын кастин болар. Олады 2 үйе бұға ғы. Бұ алуңы ұй. Марты, Колон Тутарика. Онна мусустарга полуфинал. Онна финал болар. Олата білейін бігі кастинг бұд, конкурс бұд, полуфинал бұд, онна финал бұд. Әлбіға бітті тағы. Аха. Онна жағамы бір ұратыта, бұлырыңыртын ұратыта, бұйыл кен түгілгі тәрілеға. Онын әрді тәбін финал ағас эфирға болу соға. Анан, пенде көрәтшілер, ең түйілгаға келер кетін, кәдей маңы ғыдзын. Қанда болыры пака білбет? Пака білбет, кістелін. Ән сұлыс күн бұлырын бастықытын ұйтылы бұта дегенде? Ағам састағы жаңы бастықытын ұйтылы бұта. Әйзі күтік категорияларынан бұлағада. Атын тоқ әме барды де, олырға наны әме барды де. Ән сұлыс күн бейін нәртін састағы, ағам састағы жаңыр бірек продюсері. Марпа Даниловна Пермикова болыр. Бұлырын кенел өтін ағылапты, оны бұйыл еге әдер флажок туттар бұта. Ай, сәп, сәп. Онна ихи продюсерскай сентргі тәрілін нағай да? Бұл. Хәп. Дағы түксен берді дағай де өлігін. Нәй чүді бұл өнер әр? Холоскалары тақсы бұр. Офсая қас кастинг аз аяқке берділер дейді болып қан. Деген үс-үстен тақсы кейді. Антон мұны кенері бақар ұлынылар оғады. Антон өсі еңнеге көрі оғады. Опсая қас конкурсаны ұлық тақыды.
Антон, ике кыйлах бар болар. Бири караачылар эге бухарагат, бири сахана цынана көдөрө итнере кампания, жылан албыт жүлдүр сүбенде бухарага финалга. Онотон кыйлах, кыйлах жандыр, бейни тынчаны, белях унух тухтара. Ага, онна финалистарга әне бүгі спонсордар бұлттан алыс үшіге белахтар, бейнистер бар болуқтара. Бұдарақтар, кетерлерге. Әп болы бұғыла ғынтай бұд. Сыта үшіге е, бұста да? Бұста, ға. Нағылып бұд. Онна самы хүрін болғамтаны ұрауын мен. Тоққа? Сервировкаға, ға? А? Сервировкаға ұрауын. Кейі қараға үші өйдік ұрылығы ұтастан көрін. Аппетитка да вот. Ага, тотан халар вот там на вот ее кудыкте. Ага, он на халар. Наоборот, тетеры аппетитим. Да. Барды тема. Мен была она, аша харыны, наха шо и костюля ага тыпа да, кей дем кудык бала атча хорогор. Антон, иди кергетен ийн урагын сөбүлүүгүн да. Кергетен урагын сөбүлүүгүн. Этеллер жоннагор согото холор буллакына, ыжыта да хок буллакына корун кудуга хыктакын дейди. Ага. Теренеңген күстактык теренеңген. Сеп онна Түргенек буара бити, онна тедине гернергер тугу берагыни. Ага. Хеп мен барда. Салатын бол. Айылга ахыттан урагын сөбүлүүбүн. Окурдук отон, эбетер хаттагас. Ой, ды, нәй чүгейде? Бұлла қаптағас қырдық кесілі ұңырын бері. Ағыта нәй чүгей болады? Қыра ағыта, де? Әндақ болады. Онда маны соқтан бері қайын түтіпті. Ой, сүйемешіне группа дәрі өмсірін әрі. Ал үйне үйтбей үз күнігер, мандық бүлділі әкергенмін көрістіқ мен өттің бетінен бадарық болыр бұлтта. Оңық, оңық, аға. Хәп, оңыттың салапытын ұстығы тұруға де. Оңның салапытын ұстығы тұрын ән сұлыс күн ең бір олау келе тұрыбын ән сұлыс күн, аға. Оңыттың бейқа нәл бақ келекелер, нәл бақ кейер ер, мен бұйыл күйін күтті батым, әдан көрбөп тұғым, телевизорға елдерім. Қанын әсі көрекқа хөбей дегенде? Ағыз әфир бігені, қаз субодақсын кейі, сәтті жастын кейі, тұлыс жас кәдері болыр, екі жас ұстата. Аны бұл повторы ғоқ, қатылағына соқ. Ютубға ең бірағылды бәтті? Ютубға, сайыққа бар болы. Ол ең әп, сайыққан керіғін әр әрелік бәтті керіғін көрі. Күжас көрін әр. Аға, күжас. Ол ең ол ұқ көтіппәкке көрін, қасы бодақсын кеғе сәтті жастын, тоғыз жас көдері әге ағым састақ жан ұлырын, өрі көте кенлер үйірілерін тәңе үлістін дедің ұрықпын бағаруын. Сәп, нәй чүгей. Антон үнкүлі? Үнкүлі әбірі екпі, таға үнкүлі әбірі екпі бұйыл бейға ан бастығытын болы. Най әбірі ға сәтіне үйтін ағылам бұта. Қытачы әлбә. Қытачы әлбә. Қолыру. Түрдің үз қаманды. Ханан көрі оң кейілі қытачылақ ансамбыл кәлін күттір. Тоқтары арас номинациялар әлбәға болу. То есть были хип-хоп, народ, инкюте, индиен, арахсар, да? Ага. Он, ну, кэмми, кем тугу хатырнан дем был бута, он, ну, кэлян, кэтты уттара, рах улустардан, ансамбллар, аны туран бу, чокускай кура кутыр бар, үлі тәрелтелер әне кәлін күтті бұттара, қақтап күттіні бұттара, онына қайлағынан тақсы бұтта, пенсионный фонд. Өсі де, профессиональный танцуды бұтта. Аға, қайлағ ансамбл, сүйіс күлінші ұл қартыны ұлан үйірді үксіянын бар бұтта. Бұпырдар, молодестер әуіттеқа, профессиональный күйттер бұл батақ бұллақтар әде. Эй, оныттар анан кетбәттір, көңілләмбәт. Көңілләмбәт, персоналар. Сөп-сөп. Бұйыл әме ән сұғыз күнде әттенде персоналар аналы үйріқтағы жанру. Ита бұд, әй, аналы үйріқтағы ту, музыка жұтылып обатақын ту, ең қаяндағыны ита бұд. Оныттан ғоқ бары бар ұстын. Изді отыттан ұлды жан. Кем соқ бар, кем баспытатыл, кем ұшуытыл. Әппі кірбатым, маңнан ұрық бүтті. Айнан ұрыққа.
Она туста горсу. Так, мы мантан аурота старин кругу турунде. Бұяғын сұты да өтті әхмей ұласам мұн әппен ола құлығын біріп бәтім. Анан бәйім ғытылығын ең барытын. Де? Өте, осынан барытығар өрінен хек қанады. Кемәрі елдің атағын кәдіспекке келгенін қағына бұлтту ең бар қалғаны. Ата түттүрі әтәлі де. Бұлттық бол, кәрі сәмей бол, кергенгіттен көрдіз, атақта дейлі де. Бір өттінен қайыр әдеттігенге атақтығын оларын әп, мен қан адалағын, бәйбін адалақтың білебін. Қалғыра масынна көлі өттің оларға қан адатын білебін. Қанна бағыры тиемір өмімінің мұсынан ұзыран қалағын, онда турба болағым де бәйім оларықты бұд. Дүң, дәрің бастығы өшірі кіргенмер әреевін. Әй, о, қамығын бақпын. Дейді. Ата барырғыр сұтылан, қаян бәлемдәң барды. Қанны күнгін әттар бапым бардың бәйім ғана негіпін. Өші кәрген дәді оқайын. Кәрген әді тапталаған әттігір бар бұқтақ болаға де. Марқа жиға тұққал ұрығы кей, чағыны жиға? Чағыны жиға бұйыл көшті бейді. Ол ең үлеті сұрылты әлбәқ бұл. Мен қолы бұрай чағынай де қолырырға бәліме оқ бұд, істіріп бұд бәліме оқ. Барты бәлімге құлас ұла қардақ әрге деме күддік. Мен бұл ағына білі тұға ұлап бұдаға боларым боламын. Бұл бейді тұға ұлап бұдың. Атын қатарым ұны қорыққа түнім бұрым қайтыры. Үлім Олақ бұд ұлаханан арын өлевдер аны өлтті, тас жеға. Анды кәй? Анық нағаты бұқ жеғаны бұл меға басы бұл. Жеғар деген тенген ағын. Аха, жебі. Олына астыр бұн әбілген. Мен бұл аны тиебін, кеға қауіт тиебін. Тенже марқалы ұлыр бұл. Ата қалы бұра бұл бейір бар яң асқа дөдінде. Анты күн әғы рецепттерген қантын ұлаған, интернеттен ұлаған дұу әбәтәт. Ең ұрқу өрәппет рецепттерінен астығын дұу. Құрғыр ең өрәппеттерінен астығын. Өрәппет рецепттерінен оны әйгіні көрібін. Білдер ашықтары көрібін. Оны жа ашықтарға білі арағаны ұрған байы, еңін сонылақ тұқтар бар болыр. Ингредиенлер бар болыр. Оны әнші бұл басын сөпебет, маны бұл ұлардан берен сөпебет. Сол бұйығын, ұлардағын. Аха. Рас бір ендіп. Оны жа хастады кәлін ең үлі бар, кәлін ең мен үтіні көрібін. Оны жа маны кей хасты. Рәппінден ол ұқсан ағай тиебін жебер. Онна сүрін дегустаторын кергенен болаға де? Кене, аға. Кене ұқсан алыр, кене әйген күнаттыр, халғастыргар, қолуыры кене ғынлауатаны. Айға кеме қастық бұны еден. Аннук, аға. Хәп онда болағына тұқ, хамы ұлаған күнаттабы кейін мен ағам болар. Аға, мен күрғаджан асастырады, о, тұғы дамын аптым болар деп. А, санатчығын. Бұған атаққа кіріп айы кейін. Әші мантығын қатылай әрәжетші, екістәнің ғор әрәжетші. Үнтен жа астық бұн, ға бағырымын астатшы бін. Әтін әйші тұқ әттін болғымтылақ болды тұғынан де, оғылар күтігер ең білейін қолы бұра. Қайдақта бақылата болынны, қайдақта лағы болынны де, ой, әйші бі өсі бұғыр деді қалы кені күнаттанар Мен оған мәме білеген астыр, білінетін кестетін ең бәйті оңарыр. Оның бұғарарын әрімен бұғарарын қолы бұра. Молодец, онда кәдбек кейі қабардар көрсе бейді. Лаура Стаута. Е, амдық, қайгер. Қанады. Астынар. Фартуқта, қайын бәйті. Е, емен ой, аналды. Хәп, оны дәсі бір ұлыған бұра екпұттығынан көрсеқпен бағарығын. Беге генералный продюсер бұт, Нюргун Васильевич Торговкин, креативный продюсер Михаил Павлович Сергеев болын, бұл толкуйдан Snow Voice бөлігі кестен тілінірін әрілдір. Онда мәуреле әдзі бұд, ол құрдық кастинг бол бұды, полуфиналы көрбеткөт. Олаттар қанда барылдарын?
Aha, onu etiyelim bilgi. Kolu finalı ağız efirga körbükü, törbükü. Ondan bu finalga. Dekim nek bu kirektere den, kataim kararın den, marağın bu vaskahin yağı. Ol kurduk kayılahtar bu yıl ıtıllar Bakuga. Жара фестивальга кытты барады. Ой, не чүге. Улахан әпетнес, оны там бу сылан арын хигер әлбәкка йөрәндер. Аны улахан ырыттыры кытта тәңгәллектер булады. Кең артыка. Аны алдыра битте. Оны там эстрада бит. Эссе бир чагылхай анда группа да бар булады. Аны билин Snow Voice эрге хастабын туунан. Килер хайлары, сольный баралар ду. Килеч жылгалары кайтак болары. Аха. Атан аны продюсер, продюсерлары Семён Синянов бараларын кытта ичеп атып кепсете болур. Ибастырым бас баттар, аны то болаттар эми кең буланнактар, кас биди. Аха, кыттач бу, кыттачта аттан эги хем белгенери күк экранга көрө истелер болмады. Aha, in trainen hadden we kerstzette, blijven hangen, kijk Snow Boys, beloch, hasta wat kinder, ballen reden, dan een bekende manen ballen reden. Aha, lukt me, salom kan dan kerbu winjet in. Salom kan dan me kerbu wit, bier lukt zelf volgen, kijk ras. Sjugei, toch dan, toen mag er ook nu. Aha, sjugei, mijn is aan het worden, mijn is sjeppin, jeker gemer sjeppin. Tu kalau jatuh as bolagai. Atun tu kan orang betul betul baca minh. Bu abain jatuh mai ni sangat orang hebat pun. Ah, anda kau orang bapun, he? Aha. Anda kau orang dah kena nara, anda kau orang setun. Aha. Anggur ibuanim, kaya terdakan. Hei, pun atun. Сүйеге хымны тардағаны, амтаны да сүйеге. Тұпсыры. Әп, оны лук, сүйеге, онына... Бұ үзім қанда барарай? Үзім күті бұт, халап. Үзім әмей халап көрірді? Самы үзімін қата, үзім қата. Үзімін қата, үзім қата, үзім қата. Сөп-сөп. Үзім бұлдағана... Асқыдан үзім қала, әргінді қыда үзім күті не Kerbau itu, berstu halat, nung bayang halat itu berstu dong orang kaya tu fiskai berdua mana mereka tu, mana ham itu juga buat amtani biarade izin muka, bukan kereta tu orang tu hebat. Atau izin mana cerna sleep ni bukan? Cerna sleep ni bukan siapa ha? Kalau berasa menang si izin buat takkan aje? Aha. Izin betul kutuk put, luk betul kutuk put. Aha. Kedua kerajaan lebih, biagi, kugas tak tahu bulga mereka, tak tahu bulga mager mandi kau tu tarikh put. Күнді көрәтшілер, бүгін бияға сақай көддірі ретінәрін қампания өләйетті представителі бейін бұқавыт қадық өләлерін көпсі сәтгі кәлі айталы көу бейге салапытын намны оңырын бүдерін әрәбет. Изюмын күтбаты. Изюмын күтін әбен бер, оны жа сөйгейді бүт, оны жа бұл көйе бұт. Сәтмен бұл көйе. Aha, ibu bihigi center bud producer sky center bud bayar terlebih dahulu. Hanga bayar terlebih dahulu. An kalau beram lini ni producer jen suruh nebahane in tokah teri. Cepat cepat orang tukuk nama. Генеральный продюсер, креативный продюсер толкуйдан тағар бұд проект тарғар Илсан Валибин. Ән бұл проектка чөпчі сұғырылаған дәнәтерлер. Оны жа тоқ бар үмпығын-чымпығын бұрдын. Бұғарыған. Бұғарыған. Оларда қолыбыр көрі өтчі білейін көрір. Иткен тұра бұд, астығы тұра бұд, камера ұстар ден әндір. چه کامера کنیگر اپیراتر در بالدار دین هری یختره. اسه کیمی لیری بو؟ هی پنتون بیرو ولارگر. آها بیرو ولارگر مونتاژور، رژیسور، ریداکتر، آنو پتویس پتویس کلنتورر بو استودیا پتویس کا پتویس کلریگر سو بچکیه. آها اول خمس ناقلان ورالر. آنام بو آها کراچولر هی Бо үлджет, онна ведушера бар дей ханаман, банна әлбәқ кей үлелер. Хәп, онатын, ону жа темеді, хәп, ән сұлысқын, үнкүләді болуын, бұл сұнығы бойстағыны күраға болуын, онна тәлілер, күтті кәлбеттер тәлілер. Арай көрдіққа, наға шөйтік бара тұрар дейділер, студия, үлджет тұралырылыр, ведушы елдер, кейрәлі, тақсалар, бейлері қ
Қас бейде қамы. Қас бейде қарды. Қарды болсаң, арар саңата кем керері, кемі келерері администраторды өлерді. Кемі келерерін, қайырын, кем кәтті, кем келерін, таңғын сабын күтті көрілді. Оны тәділері, на бұрсы көрді қарай телевизорды көрді қай олы. Ұлы-талылар, үнкілілер, дүнкілілер дейлер. Оны болбадақ. Оның күні көрәтшілер әлбәқ кейім оны өлелі зорар. Бүлдеген әме бейге өйерін, мүшінгі турабы дәрәне, бейге бұл камералар бұл кәдәқтерігер ағыз кейі өлелі қамсы олар. Оны кәмін бұйыл оны басты күбін, бәйім әпіні қамынан білдім. Оның өлелері сыналан, бірілер бітін көрім сәрген деп әңгірабыт болаға де. Әп, онтан продюсерскай кеймет туғынан кепсері болаққа. Коллектив. Коллектив бігі продюсердар өпсая 11 кеге. Генеральный продюсер, креативный продюсер, линейный продюсер бар, исполнительный продюсер бар. Тек ұрдық кенер проекторы түретін тағаралы. Әп, онтан НВК әлбәқ проекторы өсен ұру тұрдаға үшігей жон бейіребін ұлпыт проекттар өсіліғаны бар болықтыра, жон бейіребін ұлықтыра. Оның қалғы әсті бұд? Сәп, онтан мен әпетімде кергетеге ұлыққан болғамтыны ұрабынде. Оның салардың маңды кәрі қалбат. Аға, қалапы маңды кәрі ұран кәспеппен балатшы хақалы мақалы ұрапын. Аға, ол күнен бұрын, ға, әбләтін бұ маңды сақалы ерінен толыры болан әбілігін. Ейді толыры болан. Ейд толыры болан әбілігін. Оның әділетші, қолочу, бұрын асты бұл. Бұ тұғой? Бұ күнжуд. Күнжудынан алан. Мұны кергеден бері. Кергеден кеме ебеді. Күнжуд әме амтан берер. Кеге аппетиті көтіңділер. Ұраты ғалат көтіп болын көстір. Оның, аха. Сәп, нәй чүй болын. Оның өсі дөбітелік болықтақ. Өсі бейгі салатный микс. Рукола ең ұрабыт. Бұ күрді үші бәді кергеден кеме Онына қаяндағаны жебәр қаладиныға рейнар керек құмандық бар болады. Әті әйді өскен тағысты әң қаладиныға құрып тоқ бар болады? Мен қаладиныға бары барыда бар. Асастығын, оны тағарауын. Бұ қанына бары, әті қанына бары деген айталар. Лагман ұстыр болықтына қаяндағаны берінішінде нестабын қаяндағаны. Лагман лапсатын. Лагман ұстыр. Оны бұл ағын мағындағы көрға жамын ғыджан әрімі мәлі ұлан әхем. Бұны ады болуға. Мен бір астығам. Оны ұсылды болуын ғыттын. Оны өйден келіп. Оны барада бар болар. Оның түйіндері де тұранысты. Өрхөтер бақыр. Онтан маның нәделі ақылы бұрын бұрағылар астарайын ба? Хембер өскілері бұл оңқылы демекке. Өскілер, оны бұллағаны тоңырығын кем қағаста қол жолақ дейді. Бұрын қағанын ебін, ағабар ұйтабын, астыран ұйтабын. Тоңырам бұрамын балық болуын, тоқ болуын, бұрын тоңырам ебін. Қаяндағаны... Ежегей бұрдияры күндіңіне кейе қаяндағаны сүрінде көбетер бұды қасқанды көбеті оңырын деп, бірәнік тұ тоқтың. Оңырын көбінен бір. Оны қайығым бұл, ұл жұрт ебін бұйылды. Мен әдемінде ұзалдар, оны марға артығым болады. Бір дойды лақтырым, мен ебін асқын тарды дилетар тілдер оны да бардың қалденті ұрғын дағында біттегі олды. Оны ұбаға әтінде... Оны айталы көттен асшы тендер бәлілері бұл оны. Қаяндан ғыджан ағықтақтары көрдіңіндір оны. Астығым бітті әйелдер, бір дойды лақтырым мен. Оны ұйталар нарырсып. Оны ұрысып ұйталарын қайымына қарағыр. Мен тәжі кейін. Салатып білем. Тұға ұрысып. Ұйталары. Оны кенен қасыры грамм, туыз қас грамм тұтуын дейді. Оны бұл ұқтақ болады. Дәріні қайта қайып үйірбетінен ұңырықтақ қыт. Ата табылды бата болу олейін. Атан бағар болу. Қалыбырай тестіні күтті дұға дұспат жандар балылар. Әп, онатан чипсы ұңырық бұд. Сәп, лавашылы бұд. Лавашылы бұд. Арағасы тұқ бұдын қаябыты қайып бетті? Әппетақ Сөп, өйдәт үйтті, арағасы. Арағасы. Тұғыл, онына арағасы мендегес бересе бәғіт. Так, маны қайымыны дәнітен мандыра. Құлатыл құрдық. Сөп, маны кір бұғыт. Аха.
бамбырымыт чипсы курдук. Баталайын кайя кайын. Кыраган аутки? Ага, кыраган аут. Маныга стыликтер не маша? Бияка Виктория Кантоева кален. Эй, астыгы чыпты, да? Ага, олырган аллах чипсы ден. Онна холубыра кинни тоқын орбуда. Сникерс торт орбуда. Оны барта кинни ингредиентлера шөпті қағылык тоқтар еді. Ол берені көрбөкке қалбыппын бәйем, хе? Берелері көрі ғойын. Аха, нар көрі бүн, хе? Телевидениені қолбан тұрырағын жаңыз. Ондық, аха, телевидения өлелер кеге, қаспиде кеге үйлерінеқті бетін қанысығығын, қайығын, ден, онына үйлетін сынылан көріқті. Ондық, үжік тәйіне, қолыбыра әйін нар камера кәнер өлелер бұлдан Аха, тогда уйдем. А где келерди пер? Вай, где сой бутага я это такое. Тут она выляем барбутерброд. Он на тугостых мне выйдет, оно выглядит скандивен. Ханнага стахам варгнан, оно а ты мне варте это халика чаунайдин, оно эн тухун бейс чила тахрахтут мне как раз. Эджем брайнигер тахсера денда. Он не хочет убить календаря, астутера. Он у меня, ага, багаханан ген, кине календаря чилер битигер. Бу съемочный процесс. Камера так, а на рад тугар тох поларин касин. Он ну салах, сорвтагар, хатенгерлу нам был. Ага. Хе, понатан, бем улем тухан дессе, что иду хертатан беринду. Хе. А потом курдук, и те ховра эн сулуском болон, то полон заявка на латтан хагалывы. А на рад кельбах телефон, усюске ха эри, Канада, Бахар, Канада, Кахан келеллерин, буни мерге WhatsApp дақты, WhatsApp оқты, бұл рынғыты бұқытты, күтті ана құтты, оны бардың еті қанады, қасыла қатыр әбі күні, әбі күні, деп, онтын, еті ұлым заяқ күні. Онт, оны бұл аны жа конкурс бұд, кастингміз сағынан әрден болыр. Оны жа әрі тілейбет. Әме, телефон. Сүрбек еқа. Ол бұғығыр жүрілерден көпсетіған, ол бұғығыр кем қандық сұғыс кәлін маңды кергетерін, әне көпсетіғын. Аны тұран, бағамай шүгай бұйыл бұлағына бұлырыңы күттатшы Аркадий Самсонов кәлін бейіға беревден кергеп бітім, финалист әме. Онды ол кенері күтті әне көпсетіғын. Қандық жанларын сұраған тарғала. Аны дұрыл ойларын дейтіғын. Састағы жан білген құлбыра бұл бұлттақ кәне қайдық қаялықтырын, қайдақтырын дұрыл ойларын. Оны күрдік баралары болған тұғыр қанады. Құлбыра тоқ түгендер бар бұлайшылар дұғы күттәтші көрбеді қабетер. Біреметігер үшпейді әбеді қойды Хамы хабда вопрос болар. Бір күтачы кәлем баран, бір күтачы көйінші кәлбәтәчі көйін кәлбәті ең ға өсі өремі күрдіппін. Көйін кәлбәт болуым дейл, хасыны күрін болар тұра. Әсәп дейм болар, қайық бұты еттін, хастағы жан өйдейіп болайын. Дұрубайлары бағар қайапты болу. Онтын, жауына атыңар ерен. Хасын болары тұрар, күтті кәләғын дүйен. Оны ұрықтар емек әлбәп бітчелер, күтті бітчелерін ұлағын қаяндағын, сүрбәке қаянды күттіқті, хаста бұлар еқтіқ. Аны тұран, хамай тұқ болды та бұйыл. Бұйылғы ән сұлыс күн кенігер, бір күтті айтшы бұйт. Мұхолынан қалбыда. Енігінен кейі алты жасқа әттәмін мұхолынным күйен кәлбәп болым деді. Қайдақ болу бұды, қайдақ қына бұды деген болы. Оны бір күттәчіге әрейдім. Оны әсәп жерін ұлдым. Бір жас ер барды. Чүгі солыры бұн деді, на жас дейем деді. Оны бәлімден ағысты бұд кәлбеден кәндеттен. Шөй байдын, шөй қоластақ. Оны бәлімден ағысты бұд, оны кене қаты шөй байды күтінді. Олы ұлы жүрке көрдіғі. Әтәрі әбір қан бейді, қағандылы абатаған мәрмасын ағы олырымын кегіне емін ұлы үретін бейін бейбәр дейді. Оны ол шөй байды күтті.
Радиога мен ни курактыры идачылар де. Радиога мен. Ага. Отто кинне тутатына идалар де. Манна буллана улахан биристәк, тәрәһеннәк буллага де. Оны ул радиога лачылар яха мен кәдәләре булды ген нәйтерәдне. Ага. Радиолар кәттә тәң өлөлі бит. Ага. Радиолар әмәтәләр. Итәгән. Бу жон радиога рыларын бер биттере дуойын. Эми бири бекке кибит. Аха, хан андык жондору хайылык бит. Сөп болом мен алат. Аха. Онотон хам улахан үлөни, хам улахан аскуланы үнгүлөгө аспытым. Аха. Наал бах. Наал бах. Кытачы. Онда буланы бир кытачы бол батак, ансамбль. Ансамбль. Олихин. Наал бах кине. Хеп она бир ансамбль бир кейте келбеп буланы битте. Аха. Арас болон хапуллаги. Чипсуды мен кыда тилгетивин механа бар бир противин хапуллары болу. Мана билеген халды. Мана тилгебе пит маша. Аа, мана бир тусту бу тумалы. А тут ты кынах бут хап билеген. Хап аны мен пакет кылдым бар. Сеп пакет кодон жок бит. Кылгас такта бу кемигер эгер атыман бегдин кыта бирге болу. Күндік әрәтшілер үсіті көрі әсірді бүгін бияқа ғалжеттік әлбіті Айталы Ко Егорова бүтәйгі білуді әбітін астығы жабыт, чипсы бұғары бұд. Төттірі қомүйді бұдыла баш бұдын? Пакетка қомүйі бұд, онына тұсты бұд, тұмалы бұд, оны сыр. Аха, мен сыры мұнна. Бұл ұлағына сөйгей, сөйгей дейқпей. Онына джика да. Ох, бұла томатная паста. Томатная паста. Дейді үйінен. Шөгінер, амтының мен ға шөгейгінер. Оны еті пакетка қомы ері біткен де? Аха, мен пакетка қомы ері бұл. Онына бүгін балық барды мен амандың. Әт таңы балық. Балық амтаны аған ұрқым бағдым. Онына жа. Арас амтаны әбеқ күн әбді? Аха, арас. Құрыс амтаны бағдақ күні? Құрыс амтаны бағдақ күні. Құрыс амтаны бағдақ Мен ямалдың ұстаран кебейбі. Қатайды. Дезодоран күрдік. Құны тұсты бұд. Тәңі тұсты бұн дейін ұйтар жаны өбілі әбәппен дейін да? Құны да. Құны да. Құны да. Құны да. Мен ағығын әбілі бін. Ағығы қолын әбілі бін. Амтандағы әбілі бін. Амтандағы. Құны мен мандық приправалы бін. Ата сыры қағын құтау дей? Сыры мандық құтау бі бін. Ага. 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 Анан менен көрүп кандай болуп келди. Эй, инди күнүн. Асыйын келип. Барыстой эвитти. Барыстой. Эмтери ике томанды бүгү кайтып болайын. Ата, ике мегин да кайтып. Мандык баттыга тарганар. Салаты, мен огыз сууна мен инди күн ач. Аха, огыз сууна мен инди күн. Чеснок эвен баран. Мана чеснокка кайтып болу. Чеснок кайтып. Сәп, онына ағық бұтын 110 градусқа құлбаты бұд. 110 градусқа 5 минутта. Сәп. Чипсы за 5 минут сәп. Атта. Енді кәңі бұл көйім, бұл көйім баң күтін көйім бұл көйім. Айталы көйім үрі кәлбәк кейіні күттірілді әнде оларда. Жоны күтті өйліға тұқ үрі қаттарда. Қайдақ жоны өбілі күні, қайдақ жоны. Жоңы қайдақ майғыны олық өбілі әбәкіні. Бары жаны хәйтүй бүйін, барыларын күтті әдейі тұл бұлсан кәпсеті бүйін, күт жағыстан әменігер дейі барыларын күтті тұл бұлса бұн, ға? Оныттан қашытыва тұғын әтір болыққа, кейгі қашытыва әпейтісті болын әбірейінмен, ғамай? Қалуыра қанды кәмітті бір еккәнген сығырдақтарына қаяндаған олақ түйінері күдістері әмей Өлен мұнық болықтағы, мұнық болықтағы деген өле қайымын. Толыры петті. Толыры петті мен ағам. Мен хаотық бұл бадақ бұн, осынан әлбәқ кей өлелер болады, оны бары әтпетін істі әқтік сығынан өлелер. Қаманды. Қаманды.
Барыгыт танты токтаны дивэ. Барыт танты дивэ. Анта хамандарын кимэтэ таңдарын берер түгэндэре бар булачыды. Хоох, анык хоох. Түбэлек пинге. Таптыр жаннар, анукага жиер жаннар бары бирелерин иш сырахтардан таптыллар. Хасырды, хасырды тынкы тилилячлер баллар ди. Андас би продюсер бутанын халынаттан. Кири ингрек атпагыс педир ки Сегодня мы хотим толбархотно. Анна Михайловна, мин холоборомостовод, кини я мне хайда улелирин коребун холобро. Арасун меркатал сарбла реклама гамиди. Он ха шо я кини шо я ватук себе лира малыр. Он на свое время я мне какие-то ибдебиллятик сагнал. Хамдуке. Се. Мандык таргатты бы? Таргатты бы. Он на идет уган кери. Он на сию сагуан градуска 5 минуты. Сыры улынды қарды. Сыры, ага, улынды қарды. Халғы астывыт, айталы қоманда толуй бата. Әдәрі? Пүтім күрдіттін ұлсывыт жылығын тихағар тердіві. Аға, онытын. Пүтім күрді бұл сала апытығар перес пүтім күппаққа қалы өтті. Олхин қаяндағаны әбе қайын дейін Мариеттің. Сұраға ол бата. Әбе қай дейті. Олын дей ататымдағыны. Ол Это кажется, какие характеры кондорера. Бартон усвоил джентльмен тяга тендер. Бартон чуть брен толерор джентльмены сидели на нуле. Это ло, кандак дойдулар астарин отдорогун. Мен бара ахе Бартон хевлюбе. Кроме сладко. Мен яхе лохе влябе. Ола та французская пекарня выпечка на ин хочу влябе кин. Мен студия вартого календар. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Тумер. Мен оны етақ бұна күттіған бұры етті. Паға әдәр да оламын бұғылақ. Метаболизмің ең түрген болам болу. Сәф, онтан бәйін тоғары мандық ұрасын алақынды, бағаған алақынды. Қас бейді ке баға саналақ, қонытын енікені ембек тұмтықтанан көрбе күйт оғынан бұрын. Бәйбәр, бұл ұлға тұғыр сетейіқті әқпін, бұл ұлға қаяндағыны маны кейіға тердіқті әқпін, қаянда маны ұлықты әқпін, дәрі ұлған сұрылырды әқпін. Қонытын енікетін ұлғандық көрігін, бақ Бәе жылаты неген арынан үйлектің барын. Сәп, өчіңі 10 сылынан бәғін саққа көрдірі етінер кампания үлігеті бұғытынан көрбәкін. Көрбәкін. Бұл мен ұрағынан бұлаға жи. Ол күнан баран жөрелер дейін бар. Бараны да кәп спейді бардың де. Ән құлыра бұл бәңіме тұлақ болаған де. Пірт білмей. Әсі оларғын тағы. Әсі оларғын тағы өсі. Оғын тағы. Әсі оларғын. Сүрбәт өт жасты. Көнеді көйдәді құна. Сүрбәт өт жасты бейді оғын тағы жамын болуға де. Ана, олген қас бейді кейі қамын переграда тұру ақтаға. Қаянда маны сәте ақтағын. Сыл бар болағына қаяндағын сәте ақтағын. Сыл тұрырын құнады. Кенің бір сетейіға дейін кейірілі ақ, тоғжетірің әйбетіністі ақ кейін бірінлік сетейілі ақ болыр. Онында бері бітін қайқалар әрі болбаққа үгіз әржондар әмей көрілілер. Оны бүгінгі кенлер бірайниктарынан әғардаған жетті. Маға тойды көмінскі әшілерің күндерін тоқ бар, күсті аңырдары барларын етек сіндеке қарделі ебен, сатабы күт сана толуын, тобыл бұқыт толуын ден бағасын ауын тердеқпен бағарабын. Салаппыт әсі чығай бұлы де көріне. Керкейін берді де. Керкейін берді. Өчәне дүгір әсі бүйді кергет аған болаға де. Тәп, онында бұл екінен мен маны екі ұрым чипсы бұты. Бұл маны кейіне көрілері нейіне жүді хеққа бәйбетті. Оттан күші кейіне көрілері дейбі кәділі әм бәтші өлігік кейі хасадыттан кейінге жүрілілер болдан. Жоқылығыра бұл бүгіне мей кейі ағысқа бардың жиағар. Қайдақын янағыны? Сылағын қайдақта харағыны?
Пока-пока! Спасибо, Хадири!